Ke hambai tini chung MDC fan bai Killa Bagma CEM ni joto parano 201 ta para loko eba kiba charge tongnai rokno tei catering group tongnai rokno chung catering ni utensil manai chung baglaikha oro jaga phai sok phaijak chini oro molsondo phani rai sok phaijak chini moyal ni panchai bu haino phai sok phaijak tei bu chini zonal ni chairman joint chairman chini party ni president bu tongo sub zonal chairman bu tongo tei chini official staff rok joto tongo o kameni luku sokdri rok bu tongo nahor mung kaisa no je chung maharaja ni dage mung bai community no chung first priority ronai tini je luku group ba 400 je catering ni item manai ro aro jaga joto party ni somothok tong BJP tongnai CPM tongnai Congress tongnai tini oro jaga no bai kha BJP khainai rok takhuk rok bu chini oro sok phaijak CPM khainai takhuk ro no bu chung nokha Congress khainai takhuk rok bu masamusu tini tongo chung oro jaga party no naioi party no khagoi chung manai ronai omhayo chung kurui hani bangoi ni chung jate joto party no somothok khaifano chini ti prasad dofa chung kami rogo festival khalela ha kali pandani program khalela ha birthday ni program khalela ha ke chung omhai thansa ke chalai nonglai jek pasi manglai ba afrojora manai khuni rok chini chotung lai hani bangoi ni chini wanchongmo chung joto omo muito tongthung maharaja ni yakpai maharaja ni netritwe chung omo manai romani oro manai ni belu no hisab khai hangke to baksa borok komung jagoi mano haifano chung manai ni belu no rongoi na ya chung chini hamjak mani mari chung joto no yapha hambo si kotor ko inge chung nokha chini je manai rok bu takhuk rok bu joto khatung laijak chung bo mahai ke manai baglai chung bo haino blai khatung kha phainai chalo bu haino chung joto thansani bichite boskango chung ago gainani bagai teibu yapri krak nai hnai asa khai hambai BAGWI MANWI